Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, hari ini kita awal menyambung pengajian kita, dan hari ini dilanggar karena bulan puasa supaya ada asinya. Mudah-mudahan amal ibadah kita di Ramadan ini diterima Allah Subhanahu wa taala. Dan perlu kita ingat bahwa ketika kita melaksanakan amalan Ramadan ini, di Ramadan ini kita beramal, nilainya genap. Minggu dulu kita pengajian, ini minggu ini di Ramadan, maka nilainya genap ini. Karena ketika kita menggawi ibadat sunat di Ramadan, nilainya sama fardu di bulan lain. Menggawi satu fardu di Ramadan bagaikan 70 kefarduan di bulan lain. Genap. Alhamdulillah. Kenapa genap? Ya memang bulan ini bulan istimewa. Kada ada bulan yang karena kedatangannya pintu-pintu surga dibuka semuanya kecuali Ramadan. Kada ada bulan yang ketika kedatangannya pintu neraka semua ditutup, hanya Ramadan. Hanya Ramadan yang kedatangannya membuat syaitan-syaitan nakal dibelenggu oleh Allah. Hanya Ramadan. Kemudian hanya Ramadan ada malaikat pemikul aras yang disuruh berdiam daripada zikir-zikir yang lain. Diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala hanya mengaminkan doa orang-orang yang berpuasa di Ramadannya. Kemudian gurihnya bernilai tasbih. Bahkan ada sebuah riwayat, riwayatnya dipermasalahkan tentang riwayatnya, tentang sanadnya. Orang yang hadir majelis ilmu di Ramadan, maka tiap satu langkahnya ditulis ibadat 1 tahun. Jadi siapa penjauhnya, berjalan dengan sebelum motor, sebelum motor kira-kira bubuluran sebelum motor kan, luar biasa. Hanya di Ramadan ini. Karena hebatnya Ramadan ini lagi satu-satunya bulan yang disebutkan namanya secara jelas dalam Al-Quran hanya Ramadan. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Bulan Ramadan ini sampai. Karenanya para sahabat itu diriwayatkan 6 bulan lagi datang Ramadan nih. Mereka sudah berdoa-doa mudahan umur sampai ke Ramadan 6 bulan. Dan setelah lewat bulan Ramadan, 6 bulan sudah lewat Ramadan, mereka hanya berdoa di antara doanya, mudahan amalan di Ramadan diterima Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Terlalu ganal nilai Ramadan ini. Sekarang kita berada di dalamnya. Kenapa kita ada bersyukur? Tentunya kita sangat bersyukur bertamuan Ramadan. Dilipat gandakan. Pian biasa sangga di rumah bemasak, karena bagi gerakan sahur, biasa keluarga bemasak. Nilai bemasak pian membantu laki di rumah neng itu lebih besar ketika kada bulan Ramadan. Kada bulan Ramadan dia berpahala. Ribuan kesalahan, ribuan dosa dihapus, kemudian akun manapasakan baju abehnya. Itu ada di Ramadan ganal lagi. Jadi kena cari baju abehnya yang rigat kulitnya, betul apa sejarah ini? Ada ganalan nilainya. Sampai-sampai dalam sebuah riwayat, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan," kata baginda Nabi, seandainya umatku itu tahu apa rahasia besar yang ada dalam Ramadan, la tamannau, mereka akan berangan-angan
antakuna sanatu kulluha Ramadan, bahwa tahun itu setahunan Ramadannya ada lagi bulan lain, seandainya mengerti. Kenapa dipandirakan ini pemulaan? Supaya kita tuh imong datang Ramadan nih, bukan sedih. Karena lo kuai gegerunum aku udah puasa sampai pengennya bejualan kayak mana bedewi, kayak apa kayak naudzubillah. Ada sebuah Ibnu Hajar dalam Al-Zawajir an Iqtirafil Kabair, kitab pengarannya, memadahkan di antara deretan dosa-dosa besar itu salah satunya at-tabajjur bi qudumi Ramadan. Sedih hati, gelisah, gegerunung dengan datangnya bulan Ramadan. Sekarang kita dari lo nang gegerunung pada karuan, dia puasa pernah. Ada di lo mun ada lah kasih tobat, mana dosa genal. Hanya syukur kita dipilih oleh Allah kalau puasa, kalau ibadat yang lain mudah kau meningkatkan benar-benar ini. Nah hari ini kita buka Hifayatul Muqtadiin halaman 35 ialah Bismillahirrahmanirrahim. Muhimmah ini artinya penting, perlu kita ingat. Muhimmah, ketahui olehmu hai saudaraku, bahwasanya siogianya lah kita di dalam sehat badan, yaitu bersamaan takut dan harap. Jadi ada amaliyah hati itu ngarannya takut, bahasa Arabnya khauf. Ada harap, bahasa Arabnya raja. Jadi ada amaliyah di hati kita ini nang bangaran takut, bangaran harap. Khauf takut, harapnya raja. Ada khauf, ada raja. Waktu kita sehat badan, hendaknya khauf dan raja ini bersamaan. Takut dan harap ini bersamaan. Yakni takut akan murka Allah dan takut tidak diterimanya segala amal kita, dan takut tidak diampuninya segala dosa-dosa kita, dan tidak diberinya rahmat kita. Nah, itu arti takut namanya. Jadi amalan takutan nang itu ternyata sebuah amalan hati nang genal nilainya. Nihat kucing takutan, nihat pil pahit takutan, iya lang itu lain. Maksud takut nang disuruh nang menjadi amalan hati nang ini adalah takut akan murka Allah. Takutan lo kok Allah Ta'ala murka lawan kita. Itu ngaran takut nang disuruh. Berarti amun ada tikus mati takutan tuh lain. Takutan aku nyepai kamu ya bernyua baik mahalon abehmunya. jangan kada perlu takutan minta takutan lawan murka Allah maksudnya. Apalagi sambungannya tadi, takut tidak diterimanya segala amal kita. Ketika kita beramal takutan lo kok amal ibadah kita kada diterima, itu takut nang disuruh. Dan takut tidak diampuninya segala dosa-dosa kita, takutan lo kok ada diampuninya. Maka biar di bulan puasa ini, kita puasa ini salah satunya buahnya dosa kita nang tadaru diampuni. Man shama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Barang siapa yang berpuasa bulan Ramadan karena iman dan ihtisab ikhlas, diampuni dosa-dosanya nang tadahulu. Waktu kita berpuasa kita takutan lu kok amal puasa kita ini kada diterima, disuruh
ada takut. Kemudian takut lo kok kada diampuni, karena ada orang nang masuk Ramadan, habis Ramadan inya kada diampuni Allah. Ada 3 golongan manusia nang didoakan oleh malaikat Jibril sebagai orang nang jauh daripada rahmat Allah, nang maaminakan Nabi kita. Tukang baca doanya Jibril nang maaminakan Nabi kita, kira-kira kabul kada. Nyata ini Nabi kita tuh kada berucap kecuali perintah Allah. Jibril jelas itu wahyu dari Allah. Siapa 3 golongan nang ini? Pertama, orang nang mendatang kepadanya bulan Ramadan, habis Ramadan namun kada diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Napaan? Tunai tangkurangnya sama bulan lain. Lawan laki wani sama di bulan lain waninya. Bulan lain nyulait lawan laki, bulan Ramadan menyulait ya lawan laki. Tapi di Bandung Barat beda ini. Maka luar biasa nilai apa ngarannya orang ini kada diampuni oleh Allah. Sebuteng jir kata Jibril mudahnya tuh jauh daripada rahmat Allah. Amin jir Nabi kita. Nah yang kedua, orang yang didoakan jauh daripada rahmat Allah, kemudian diaminkan oleh Nabi kita. Siapa? Orang yang ada di sisinya 2 orang tua. Ada begaduhan kuitan tuha. Berdua atau seikong. Namun kada membuat inya masuk surga. Kada bisa berbakti. Nah, padahal ketika kita begaduhan orang Tuhan yang itu, ini jalan pintas masuk surga ya di situ. Dua dah. Nang nomor 3, orang yang disebut nama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam namun kada bersalawat kepada Nabi kita. Orang yang ini diaminkan oleh Nabi kita nang membaca doanya sebagai jauh daripada rahmat Allah adalah Jibril. Napaan makanan 3 yang ini? Kenapanya didoakan jauh daripada rahmat Allah oleh Jibril, diaminkan oleh Nabi kita? Karena 3 macam yang ini, Ramadan, kuitan, lawan baginda Nabi SAW, ini 3 cara kita untuk mendapatkan ridha Allah, jalan pintas yang sangat nyaman kita lalui untuk mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala. Sekalinya kada memanfaatkan. Jadi di Ramadan ini imong kita ada amalan berlipat ganda, tapi ada juga amalan takutan jangan hilang. Apa? Takutan luku-luku seorang termasuk orang yang dimurkai Allah, keluar Ramadan kada diampuni. Takutan luku ada diampuni itulah takutan nang disuruh. Itulah amalan hati nang aran takutan tadi. Harus dan tidak diberinya rahmat kepada kita. Takutan lo ada dapat rahmat Allah. Maka Ramadan ini awal Ramadan 10 pertama Ramadan ini rahmat, limpahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Banyak orang yang dibebaskan daripada api neraka. Tapi ketika itu walaupun kita senang hati mendengar ada kabar gembira Ramadan ini limpahan rahmat, tetap kita ada berisi takutan. Apanya takutannya? Loko-loko kita ada nang kelompok nang taliyong ada dapat rahmat Allah. Adakah nang kada dapat rahmat Allah di hari-hari baik nih kayak ini? Jawabannya banyak. Nang ada berewen, nang bermusuh-musuhan, nang syirik, nang durhaka lawan kuitan, nang mabuk-mabukan, nang bezina, nang sihir, nang katujuh kadukun. Iya ini nang taliyong daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Takutan kita. Ketika kita berisi takutan dengan hal-hal yang disebutkan murka Allah, kada diterima amal, maka takutan ini adalah amal hati yang sangat hebat. Misalnya asa takutan. Saya takutan bila mau berjalan jam 10 lewat lo susunyan parak nano. Parak namanya sekolahan takutan. Iya gerang dari suruh takutan lawan hantu dia bang tahu tenang dipuji.
berarti lawan ulat kadang takutan. Cuma kada takutan geir oleh jijik asa apa oleh kada takutan lo panyanang ditakutan ini aja. Nah ini takutan yang disuruh himong ay tadi nang panakutan, alhamdulillah aku panakutan disuruh ama takutan, aku panakutan di sini. Bila mau orang tuh bejeleng di mau rumah ada sing bejuan salawar handap lakas sidin ngancing lawang takutan. Iya lagi nih kalau loko-loko mendatangkan murka Allah. Nebang melihat sidin salawar handap debulih melihat orang salawar handap berbibini mahalal kiri sama handap takutan murka Allah lakas menutup dinding. Ya ini takutan yang disuruh. Tapi mau takutan loko macam-macam loko kambang diangkatnya bisa gitu takutan gitu. Nah, jadi kita jelaskan oleh jadi ada amalan nangaran takutan, tapi takutan nang mana? Jawabannya takutan kalau dimurkai Allah, kada diterima amal, dosa kada diampuni, kada dapat rahmat Allah. Nah, terus tetapi janganlah putus asa pula daripada mengharap keampunannya. Nah, cuma jangan sampai putus asa. Ya, ini tautan bener. Kabebangatan tautan sampai putus asa daripada rahmat Allah kada boleh juga. Satu sisi ada pulang nang bangaran haraf. Nah, ada pulang disuruh juga kita mengharap. Takutan naik loko amal ibadat nih ketika tarawih. Sekali dengar dilanggar lain, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallim. Ibadah orang tarawihan. Wanda mubarak hanya fatlan minallahi wa ni'mah dalam hati. Maha bubuhan menurut lampiknya ibadah. Nah, waktu kita sembahyang beribadat nang ini anak tergesa-gesa, maka ketika itu ada nilai kurang dari ibadah kita. Takutanlah kita waktu itu loh ada diterima Allah Subhanahu wa taala. Tapi jangan juga terlalu takutan akibatnya sampai putus asa. Paraya aku nih lagi beramal, ada tantu jadi diterima, kada boleh. Kita harus ada pasang nang bangaran raja atau harapan. Nah, harapan dan keridaannya masih tetap ada ridha. Tetap mengharap juga dan rahmatnya. Nah, lebih aula lagi hendaklah selagi dalam sehat itu disertakan takut disertakan takut daripada harap. Nah, lebih takut bang dia waktu sehat. Nah ini banyak kita takut. Karena buahnya apabila kita banyak berisi takut kepada Allah, maka buahnya kita kadawani dengan sekecil apapun larangan Allah Subhanahu wa taala. Kadawani melanggar walaupun larangan itu sangat kecil. Kenapa? Karena kita kada tahu di situ letaknya murka Allah. Itu buahnya. Jadi kenapa kita perlu ada takut kalau kada diterima, kalau dimurkai Allah? Karena buahnya dengan sifat takutnya ini kita kadawani dengan larangan Allah sekecil apapun. Kenapa kita disuruh ada harap? Karena ketika kita berisi ada harapan, amalan nang ini membaca subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Sekali aja membaca itu berat timbangan di sisi Allah dan kalimat ini sangat dicintai Allah. Ketika kita ada berisi harap, semangat dalam beramal ibadah. Jadi supaya kita takutan lawan larangan Allah sekecil apapun, supaya kita semangat dan bahasa kita tuh mempepalaakan. Bahasa kandangannya namanya memanfaatkan sekecil pun kebaikan itu pasang harap. Nah, sehingga bila ada khauf dan raja nang ini dalam hati kita kadawani dengan larangan Allah sekecil apapun, tetapi beramal ibadat tetap semangat karena di situ ada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ayat itu. Makanya disuruh kita mengingat-ingat kisah murka Allah tuh kadang-kadang kecil barangnya, tapi disitulah murka Allah letaknya. Ada orang pak ibadat
Bibini neng ini beribadat, orangnya siang puasa, malam beribadat. Tapi ternyata si bibini neng ini dia masuk ke dalam api neraka. Napaan? Karena rupanya ada kucing neng ini ada nang bagalar caluta, ada nang pangamihan. Bila saya ikit-ikit mahayutakan burit cek jadi lupa kami. Ngaran si ibu-ibu ini kok kuciak kayak kadang karuan behire lah sembarangan. Muarnya neng ini aja. Muar narai membuang tehnya menadakon. Rupanya si bibi ini Pak ibadat tadi kucing ada nang caluta, maka anak bersahur iwak neng itu ibadah tarawih sangat sidin dan jadi di sini apabila bangun makan aja lagi, sahanya tertinggal piringnya aja lagi. Napaan kucing ada nang masuk ke rumah kada ingat ngaluarakan. Nah, ya si bibi ini dikurung oleh si bibi ini tadi kada dilepas. Sehingga kadakwanya cari makanan seorang dan kada diberi makan di dalam kurungan tadi, mati si kucing tadi kelaparan. Itu nara salahnya. Padahal kucing itu apa? Dibakan kada kawan, berbulu pulang, besi singot pulang. Kada terhormat lah dibandingkan manusia. Tapi di situ rupanya murka Allah. Sidin pun disiksa oleh Allah. Itu narai. Ada lagi sebuah riwayat tentang orang nang takalang masuk surga. Banyak diisi amalan, hanya takalang mampir ke neraka. Kenapaan? Rupanya imbah makan, habis makan kesulitan lewat di rumah orang, ada rumah betul, rumah kayu. Lalu ada kiwil-kiwil di tawing orang tadi, di apanya tawing orang dia ada sisi lipannya binata selimbit sedikit ambil sini gesan menguat gigi kesulitan di namanya. Tapi rupanya disitulah murka Allah. Halus benar barangnya, tapi disitu murka Allah hendaknya. Makanya Imam Abu Hanifah pernah sidin sama laman kada mau guring lain karena tipes kada mau guring lain. Demu guring lain takutan karena banyak apa? Kademu guring karena penyakit. Kenapaan? Ketika salat Isya waktu itu imam membaca surah Al-Zalzalah. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Ayat ini kan harap bila siapa membaca surah Izzazulna ini sama membaca sepertiga Quran, sama membaca 10 juz Quran. Baca 3 alif sama sahatam. Sama qul huwallah itu juga. Nah, imam membaca nang itu sidin umpat di belakang rupanya sama laman sidin duduk jadi kayak itu duduk sambil menjepai jenggot mengalamun kagenangan diingat satu ayat dalam surah Al-Zalzalah ini di ujungnya wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Nah di ujungnya dan barang siapa yang beramal satu syarran amal nang kada baik yarah maka dia akan melihat balasannya di akhirat. Balasan di akhirat itu dua aja, surga dan neraka. Walaupun misal zarrah seberat zarrah, kecil benar amalnya, halus banget kesalahannya ini, tapi kada diampuni oleh Allah, dia harus mampir ke dalam api neraka. Ya sama lawan sidin nujaza walau bimisqali dzarrah. Ini sidin kita ini akan dibalas walaupun seberat zarrah. Sabirit biji sasawi, sabarat sebiji gelepung halus tuh ada kesalahan itu nang ada diampuni mendatangkan murka Allah. Nah, nang ini nang kita genang-genang supaya timbul takut beramalan khauf amalan takut kepada Allah dalam hati kita. Maka terpujilah kita bila besi amalan nang ini. Mun menumbuhkan harapan supaya ada timbul harapan, ada mau putus asa, ingat pulang hal-hal nang lain nang mendatangkan rahmat Allah. Nah, ada pulang kisah seorang perempuan, ini hadis sahih, seorang perempuan gawian melacurkan diri. Lebih baik berzina orangnya gawian.
tapi rupanya dosanya diampuni oleh Allah, dia dirahmati Allah, masuk ke dalam rahmat Allah, surga Allah Subhanahu wa taala. Napaan di tengah perjalanan si bibini nakal tadi rupanya kehausan, cacarian sumur, alhamdulillah ada taga, masuk ke dalam sumur, minum sepuasnya ampih haus. Ketika keluar pada sumur, ternyata di sekeliling sumur nang ini di higa sumurnya ada seekor anjing nang kotor, kelihatan menjulur-julukan lidah, hendak minum juga. Kasihan si bibini nang ini, kasihan. Lalu turun ke tanah, lulun ke bawah. Nya anjing kada kau masuk ke bawah. Nya urusan beuna naik, anjing nu ada bisa. Diambil banu sepatu, dibawakan banyunya keluar, minum anjing nang ini, meminumi anjing narai. Ternyata itu nang menjadikan dia diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Halusnya juga. Lalu mau lakukan ada mau aku berapa 10 dejar tarawih 10 5 kali salam dah. Mamayu wae deh, buling kayak lagi buling belum tonton. 10 dah koleh, 10 dah ada ubah. Dia mau kalau orang bujuk ada isi harap, kada tahu di 10 terakhir inilah ridha Allah Subhanahu wa taala. Lalu dipapalaakan, dipalar, malaran. Harap juga kalau malam ini kena hujan-hujan juga. Sahu hujannya turun, aku sini kada tahu di dalam ridha apa ketika turun hujan ini mungkin di seluruh ridha Allah dipapalakan. Kayak itu. Sehingga timbul harap, ada pengarap harap. Nah cuma waktu sehat, ujir sidin di sini, mun sehat mun kawa, jangan tak banyak harapnya pada takutnya. Mun kawa lagi sehat di sini, takutnya tagenal sedikit, sehingga ada tapi wani manggawi manggawi ke segala kemaksiatan waktu sehat. Nya waktu sehat nih pian ada tapi kegenangan nih entah. Bila mau sudah gering musya aku nang ini behinak nalih na paget mancium takoni dipalitakan minyak kayu putih ada bebeu menu makan gede beres sadis ini musya uruna musya mati. Nah di situ kadang-kadang takutan timbul, takutannya keingetan dosa-dosa. Nah seharusnya bila rahatan gering nang ini banyak harap mudah Allah pengampun juga, banyak istighfar, banyak baca tasbih Nabi Yunus. Karena bila orang rahatan gering itu baca tasbih Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 41 kali. Maka 2 aja bila wagas dia diampuni Allah. Wagasnya geringnya tuh mampus dosa. Bila nya mati dapat pahala mati syahid. Nyaman lo banyak ikul muallah juga. Itu. Adapun tatkala di dalam sakit gering sekalinya, anak berenak misalnya, dengan berenak kemudian murahan, amin. Narahatan gering istimewa lagi di dalam sakaratul maut. Lebih lagi sudah berasa ya kira-kira nih. Maka hendaklah diburatkan harap daripada takut. Banyak harap waktu itu, jangan banyak takutan. Orang nang istighfar, ada orang nang di ujung-ujung mun istighfar diampuni Allah. Nah, maka dosaku ini aku berharap dosa diampuni Allah, istighfar lagi. Banyak harap daripada takut. Dan hendaklah pula kita sabarkan daripada sakit, ya kan? Dan hendaklah pula kita sabarkan daripada sakit. Sabar juga. Lalu kesakitan kita neng itu kita buat sabar. Kada tahu bila aku sakit nang kayak ini, bila Allah menghendaki sakit pada seseorang, pilihan cuman 3. Bisa karena Allah hendak mengampuni dosa. Sakit banget kada ada tambahnya lagi. Rasa sakit banget. Sebanyak apa sakit itu, sejauh itulah dosa kita diampuni. Jangankan sakit yang banyak, kasusuben aja
duri tak cocok kan kesusuban istilahnya, itu pun sudah ada nilai kada nyaman, maka ada dosa yang diampuni oleh Allah. Nah waktu itu sakit banget, nang pertama tanam harap ketika itu, ya Allah, hamba-hambamu banyak nang maksiat, tetapi karena sedikit kebaikan ternyata mereka diampunkanmu. Ada pelacur yang diampuni karena meminumi anjing, ada yang hanya karena membiarkan lalat minum di tintanya, dia dapat rahmat Allah. Sekarang hamba ini takutan naik kepadamu karena dosa-dosa, tapi tolong ya Allah, engkau mengatakan asal kada syirik, membujur-bujur meminta ampun dan bertaubat, engkau mengampuni. Sekarang ya Allah, aku bertaubat dan mohonkan ampun kepadamu. Ganali harap ketika itu, yakin Allah Ta'ala mengampuni kita. Nah kayak itu waktu kita rahatan bebangatannya garing. Imbah itu, selain itu rasa sakit banget, pasang sabar pulang ketika itu. Ingat kayak pacarnya pasang sabar, sejauh apa yang kita rasakan sakit, sejauh itulah dosa kita diampuni Allah. Kadang-kadang kada lagi dosa diampuni karena habis, dan dosa diampuni karena sakit, tapi Allah Ta'ala nama angkat derajat kita. Kadang-kadang orang yang sakit nang ini dosa sudah terampun, derajat sudah terangkat, tapi karena dia golongan orang yang disayangi, maka dia semakin banyak dapat bala. Makanya paling banyak dapat bala itu bubuhan Nabi, karena mereka orang yang dicintai. Itulah cara memasang sabar ketika itu. Dan banyak-banyak istighfar, ya kan? Yang lebih dahulu menyegerakan akan taubat daripada kesalahan. Lalu bertobat, ya Allah, banyak isi kesalahannya. Biasanya waktu garing tenang timbulan, waktu ada garing ini pina samar-samar ingat kesalahan rajin, sudah garing timbulan besusun-susun kesalahan. Waktu itu kita mulai taubat. Setelah taubat bujur anak bujur BMP bercerita kada mau ulang lagi, menyesal, lalu mulai kita istighfar lagi. Nah, dan Allah akan mengampuni. Daripada kesalahan kepada Allah, minta ampun kepadanya dan mengharap keampunannya, ridhanya dan rahmatnya, dan kita serahkan diri kita, roh kita kepada Allah. Ya Allah, hamba ridha karena Allah ini menjalani takdirmu aja bang. Nah, seandainya engkau mengambil rohku, ulun ridha, cuma sabuting narai, jangan hilangkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makanya waktu rasa sakit luar biasa, kada nyaman perasaan awak bergoyang-goyang, pejurang sekali kalau makan bergoyang perasaan sahaja dah dijabut roh dah, soalnya gula darah nararan deh. Waktu itu luar biasa, ya Allah. Ada memang Allah sampian engkau ya Allah anak menampakkan kekuasaanmu, bahwa hamba ini memang kada ada kawa apa-apa kecuali dengan pertolonganmu. Seandainya saat ini hamba harus diambil nyawa, hamba ridha cuma sabuting, hamba berharap ulun mati dalam keadaan beriman, berpegang kepada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Besar hai lagi. Nah, kayak itu caranya jirsidin ketika kababangatan sakit. Lebih utama lagi semata-mata mengharap rahmatnya saja. Nah, apalagi malah semata-mata mengharap ulun berharap ya ulun maandalakan doa amalan ulun, nyata ada amalan ulun tuh kadang awak diandalakan kedaheran. Tapi ulun yakin rahmatmu ya Allah maha luas. Nah, semata-mata berharap rahmat. Ulun kadang mengandalkan amal-amal ulun di harapnya. Tapi ulun yakin rahmat sampeyan meluasi segala-galanya. Kayak itu caranya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tajtami'ani fi qalbi 'abdin fi misli hadzal mautin illa amtahu Allahu ma yarju wa amanahu mimma yakhafu. Artinya, tidak berhimpun oleh yang dua perkara, yaitu takut dan harap, di dalam hati seseorang hamba Allah pada seumpama ini tempat, melainkan adalah diberi Allah akan barang yang diharapnya dan disejahterakan akan barang yang yang ditakutkannya, kayak begitu, yang ditakutkannya. Dan hendaklah sunyikan hati kita daripada khawatir atau lintasan-lintasan dunia. Waktu itu ada lagi berharap dunia macam-macam, garing nengintah, garing, jangan lagi menyusun-nyusun acara. Sudahlah bermasak, duit nang dia tuh sudah disetor, ada nang orang anak minta juga, jangan lagi mikiran nengintah.
urusan kita dengan dia. Kenapaan? Kada diatur gitu datangnya surangannya. Dan khawatir cobaan iblis. Dan khawatir daripada sakaratul takutan. Karena waktu kita hendak sakaratul maut itu, iblis itu luar biasa behimat. Kenapa? Di situ final, puncaknya di situ. Kalau seseorang mati dalam keadaan beriman, selamat pacarannya. Tapi kalau dia meninggal dalam keadaan meninggalkan iman, maka walaupun kebaikan sing banyakan semuanya terbakar karenanya. Iblis luar biasa. Waktu itu kita berlindung kepada Allah, mudah-mudahan Allah melindungi kita daripada iblis nengintoh waktu hendak dicabut nyawa. Dan khawatir daripada sakaratul maut. Khawatir pokok saat sakaratul maut itu nang kita lupa segala-galanya, rasa sakitan, puncak sakitnya itu kita lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takutan itu ya nang ditakutan akan. Mun takut kayak makanan ya kan rasa ini kayaknya. Musia biar digunakan kayak pamun abahnya berbini jangan kayak. Jangan pikirkan lagi gitu. Maka hendaklah semata-mata sabar dari percobaan yang demikian. Makanya ujar paguruan, kalau kita melihat seseorang mati nang kayak berbangsar kasa sakitan, jangan sekali-kali kita kemudian mencap orang itu mati kada baik. Makanya matinya sakit banget. Kenapa? Karena kita kada tahu. Kadang-kadang terakhir sidin berbangsar luar biasa sakitnya tuh Allah hendak menghapuskan segala dosa sidin dengan kesakitan dengan ada tahu sebagai ampunan dosa, sehingga ketika pas terakhir mencabut nyawa dosa sidin sudah terhapus dengan sidin berbangsar kesakitan. Makanya ada sebuah riwayat itu ada dua orang malaikat datang dari tempat yang berbeda bertamu di satu tempat. Bapak pandiran dua malaikat ini. Ujar malaikat nang seikung, pian datang di mana? Aku sidin datang di sana. Napaan? Tadi aku ini ditugaskan Allah untuk membeli banyu minum orang anak mati. Rupanya nang di sana tadi orangnya hendak mati. Orang nang hendak mati nang ini hendak banyu minum. Itu nang dia hausnya banget, ambilakan bang banyu minum, diantar oleh nang anak banyu minum ke hadapan. Ketika hendak menuntun, hanya malaikat tadi beliknya dibalik oleh malaikat tadi, lalu mati dalam keadaan haus, hendak minum kada jadi, kada kabul hajat. Ikampang jadi malaikat sekung datang di mana? Aku jadi malaikat nang sekung datang di sana, orang anak mati juga. Cuma tugasku mengantarakan iwak nang dikapingini oleh orang nang hendak mati. Rupanya nang hendak mati di sana tuh hendak iwaknya alih dicari, tapi isi dinyandak. Lalu dengan tiba-tiba datang iwak nang itu dari mana? Ya malaikat nih aku matar iwak. Nah, jadi nang seikung tadi ketika iwak nang dikehendaki padahal ngalih mana caranya makan iwak kanyang, imbah kanyang kabul hajat makan iwak mati juga. Seikung mati dalam keadaan kehausan hendak banyu minum tabelik. Seikung iwak nang ada disangka-sangka datang sekalinya kabul makan mati rahatan kanyang makan iwak kabul hajat. Siapa nang mati harap? Ternyata malaikat seikung datang. Jur malaikat orang nang mati nang tabalik banyu tadi. Ternyata ketika hendak mati masih ada dosanya dan Allah hendak mengampuni dosanya dengan kecewa kada dapat banyu nang itu. Sehingga dia mati dalam keadaan terhapus dosa dengan kecewanya kada dapat banyu tadi. Mati dia bersih daripada dosa-dosanya. Nang seikung tadi bang, nang seikung tadi dosa banyak. Imbah dosa banyak, lalu ada kebaikan. Nah kebaikannya sekitarnya. Allah hendak membalasakan di dunia aja kebaikannya nih. Imbah matinya disiksa lagi. Kenapa? Dengan kabul hajat waktu di dunia. Jadi orang kabul. Wah alhamdulillah di sini. Sidin tuh mati pas kabul hajat hendak di senior.
Balik diswajahnya istri kantong anak imbang alis dia hari ge sidin mantakoi mati sidin. Nah, tapi kita sebagai ketika sesama muslim kita tetap berbaik sangka. Mungkin sidin dapat kemuliaan namanya. Tapi itulah rahasia Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang kesakitan itu ternyata menjadi penghapus dosa. Semakin sakit semakin banyak dosa yang diampuni. Nah, ini sabar apakah sakitnya? Waktu itu pasang sabar, jangan lagi dapat aku nang sakit kayak ini. Banyak orang sakit pada seorang. Kita tuh bila gairing tuh asa pembangatnya, asa duniaan. Bila sudah giliran dapat nikmat, asa pangungurangnya aja sa dunia. Terus, lalu pulang, hilang tulisannya. Dan baik sangkalah kepada Allah Ta'ala serta jangan ada lagi kata yang lain disebut selain daripada la ilaha illallah. Jangan lagi betor. Sudah nang itu jangan lagi betor. La ilaha illallah. Saat itu kita berserah kepada Allah. Ya Allah, hamba mati ingin kalimat ini terakhir. Ya itu. Ranai ya lagi apa nang kada zaman dilihat sabar, nang dirasakan sabar. Kayak itu sih. Berarti judul kita hari ini judul amalan anak mati sekalinya. Udah panjang umur segala taat dalam keadaan taat. Nah, itu jangan gak dihujungi hingga akhir kalam serta menghadirkan pula maknanya. Nah, jangan la ilaha illallah, ingat maknanya la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. Kayak apa Tuhan yang disembah dengan sebenarnya yang itu? Yaitu yang maha kaya daripada nang lain semuanya berhajat kepadanya dan dia bersifat dengan segala sifat kesempurnaan, mustahil bersifat dengan segala sifat kekurangan. Bukti sidin bersifat dengan segala kesempurnaan alam semesta nang ini. Habis sambungannya husnul dhanni billahi ta'ala, baik sangka dengan Allah Ta'ala. Nah, kita disuruh pulang berbaik sangka. Apapun yang dihendaki kita disuruh baik sangka. Apaan maka dihendaki yang kayak ini? Sakitnya pinggang, kami ngalih. Nah, baik sangka, jangan karena kita Allah Ta'ala itu tergantung sangkaan kita. Nepaan kehendak harinya nang ini dingin ya hari bulan puasa nang ini guring ya. Tapi bermula tak kirim guring. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ini kiriman. Bangun pulang. Anak berebeh pulang. Tak berebeh. Datang pulang orang bakatok. Anak berebeh pulang. Ada pulang nama degui ngancing lawang pohon pulang. Hendak berebeh pulang tak kirim seikin bermuyak. Soalnya bakal lagi ziat dan aina. Apanya nang ini? Kita jangan kada baik sangka. Mungkin ini kada nyaman, nang nyaman tuh guring tapi ditahan guring. Oh Allah Ta'ala nak mampuni dosa kita. Sangkaan tuh nang baik-baik aja. Secara kada langsung ada terus amalan nang bertambah kesan kita sabaratan dengan adanya baik sangka. Tuh kayaknya insya Allah minggu kayaknya. Nyaman teh lagi kisah puasa tadi banyak atau sajam deh pemandem. Nah, jadi ingin itu jadi dulu. Pulang kandangan melihatnya. Ibu Yurni kawan kuliah di kandangan dengan nonton ya. Puasa ibu orang apa lah. Mbah di Angkinang masuk ke kiri itu kecamatan Tabangannya. Angkinang. Iya, talaga langsung. Takorin itu sih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzubika min halin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Taqabbalallahu minkum.